Takhuk bukhuk ano khe saijo ribai, ang bwsano khe banchi ribai. Ang khe asirwad ma khe chakmo na. Ai bwkha pharinai no bini bagwi sara yaphar ang kwrwi. 4 mas wng tongkha. Yak chukya hinmani kisani kok yakho. Hamya thongaro kwlai tongwibo kaham sakham nogo phunugwi manya gwja. Tom tom malkhung bara nawi, malkhung mothorwi ajiwi nok nukhungni borokno pusiwi tongmani. Phiyaba a joraono bwsala tongnai khoroksa sirini kwlaiwi bisma bai thangchajakha. Tabuk kaham sakham nogo twlangwi phunuknanibo yak chukya, rang puisa kwrwi wngjak. Aboni bagwi kha gwnang, maya gwnang lukurokno chubachu sanjajakha o Tiprasa nukhungni borokrok. O koktwma wngkha Agartalani Ujan Oboinagar tongnai Motilal Debbarma tei Kajli Debbarmani bwsalani koktwma. Bwsajwla class 9 o rwng poriwi tongo. Mung bini Surojit Debbarma. Watwini molo beraina hwnwi thangmani Surojit Debbarma. Phiyaba sirini achomsa kwlaiwi bisma derakha bini. Aboni yagulo Surojit Debbarmano Agartala GB sakham nogo tubui phaio. Talba romwi sak naijakha GB sakham nogo Surojit Debbarma. Phiyaba sak hamwi bachai manliya bo, thongarono kwlaijak tabuk. Aboni yagulo kwrwija nukhungni borokrok chubachu bono bono sanmani yagulo Montri Bikash Debbarma sak baithangni 10,000 rang chubachu khlaikha bithi paina bagwi. Phiya aswk rang bai simi pusukya Surojit Debbarmano sak hamrinani bagwi. Aboni bagwino tabuk Surojit Debbarmani sakno kaham khlainani puilani haikhe khlainani bagwi 1.5 lakh rang nango hwnwi kha gwnang maya gwnang lukurokno chubachu sankha bupha Motilal Debbarma tei buma Kajli Debbarma. Borokno chubachu yapharnani bagwi account number 41576326385, IFSC code SBIN0005559. Tamung mani saga de. Watwi phuru, watwi somoi ang bo bosti phai thamani berai tongo hinwi. Thang ang khe yang siri kaisa tongo. Kau siri o kwlai kha tabuk. Kwlai ang khe leng tong kha. Leng tong khe khobor manwi chwng thang kha. Thangwi nai, nai phai kha, nai rogwi GB boti khai kha chwng dalangwi. GB boti khaimani 4 din na 5 din tongkha GB o. Tei chwngno MRI khai di sao. Tei MRI khaimani rang kwrwi chwng khaimani ya, bo suti rikha. Tei nogo tubui tongkha, mas kaisa wngwi tongkha. Bini taisa hai hai wngkha, himwi mani ya ta phuru khai. Naibai suka chwngbo. Doctor bo ochai rokni ochai phunuk tongkha. Bwsao kwlaimani se mo kunu wngya. Doctor phunuk sao, doctor talangkha. Talangma hwnkhe GB boti khaikha. Chai 5 mas tongkha GB o, 5 mas. Kunu wngya hamya. Tei chwngno hwno operation khaina nang hinwi sao baireo. Tei swngnaima khe 1 lakh 20 hajar sano. Ba chwng bai khainai, chwng sudu twima phaikha ta. Operation borok khaina yakung da dukhu man bini? Bisima o, omtwi bisima. Bisima mera bini. Bekereng da baikha hin, doctor tamsa? Baikha hinwi sao. Bekereng baima jaga thi hamya sundurwi, TB rok hai wng thangkha bo. Bono ranga hamgala hinwi sao. Bo yakung yakung mani ya bo, himwi mani ya. Kok simi saiman tongo, himwi maya, kung khai maya. Nin bwsala? Ang bwsala. Bumung tamo bini? Surojit Debbarma. Koto pori? Boro pori sa? Boro bujung poro. Bo class o? Class 9 o. Oh, nwng khai bini buma? Nini mung kha? Kajoli Debbarma. Bupha tong? Tongo. Bupha ni mung kha? Bupha Motilal Debbarma. Oh, norok oro no tong? Oro no tongo. Oboinagar o? Mo tam Oboinagar, tam Oboinagar himo? Ujan Oboinagar. Oh. Agini simi no norok oro tong? Oh. Chwng kwrwi tai hi, doctor no naimaya chwng, kung khaimaya se kwrwi. Chwng kisa buini tom tom chalogo, tei tubui chwng omo choli chao. Nini bwsai ta tom tom chalogo buini. Oh. Ahai khe chalaio. Bai tom tom chalogo ni hati no phaio, song chalaio, chwng bo bai doctor khongna ba se. Chwng doctor khongna ta. Ano kisa banchi nang bo bai. O abe hana muja suka, bisi mani goni. Kok rok sai da man? Kok sai mano. Oh, norok tabuk saijo sano? Saijo sano. Bono operation simi khai ang hima hwnkhe ang bwsa nugwi ang bwkha santi wngkha ta. Bo kamang tongo. Sorkarni thani norok, sorkarni borok, kunu borok rok bai ma da malai kha norok? Amo bini babu saimanai bo thang malai. Malai ya, sinima rok kwrwi. Sinimani Bikash Debbarma sini. Bikash Debbarma sini malai. Malai kha? Bo sini kisa saijo. Bo 10,000 rwkha. Oh, doctor naidi hinoi montri 10,000 rang riphaikha. 10,000 bai bini insong kongsa paimasa 5,000. Oh, oh, oh. Tei kebo, tei kebo riya kho? Tei kebo riya kho. Acha. Hwnkhe club borok kisa sayo khai rwkha na. Oh, oh. Bo club? Netaji club ni. Netaji club borok. Oh. Sayo khai rwmani, o sayo khai rwmani bo rwkha, 20,000 moton wngkha, wngphano bo bithi paio, thwi paio, hwnkhe baithang khe ta. O thwi rok bo rwna nangkha. Ma thwi rwna nangkha ne. Hwnkhe tabuk norok saboni thani tei chubachu sanba? Sahajyo saboni thani. Bwskango thangkha abo Chandana Chakma no. Chandana Chakma twi sahajyo riya hinwi sao. Mane Santana Chakma sao ang omtwi sahajyo riya hwnwi. Ang direct bo mala thangya den minister office secretary. Nwng tamo hinwi thang sanai ba? Ani kosto chini chwraini kagoj potro bithi painani joto tong thang ta logi. Logi tong thangmani bo bai bo kok ma saka hinkhe emni bini PA bo puila phuru direct nang sa bini PA na khlai rwkha da. Bo mote atwi sahajyo riya, oino kaj ni bagwi khe bo. Takhuk bukhuk ano khe sahajyo ribaidi, ang bwsano khe banchi ribaidi. Ang omo sahajyo naita. Ang bwsa bo himna wngwi tongkha, hwnkhe chwrai swkang himya khe bai chanani bwsa. Ang jotono khulumo, ang bwsa khe kam khaina bagwi. Nini ekdom kosto horo se ho. Rorom se nani rorom khirani am chaya. Ekdom bwkha hani phatnai tongani. Aboni tabang lukurok sanma ta ang kisa asirwad ma khe chakmo nai. Hai bwkha phatnai no bini bagwi ang sara yapharang kwrwi. Nwng khai emni tamo khai? Tom tom chalogo ang buini bara. Bara nai tom tom chalogo. 4 mas wng tongkha. Kunu chikitsa khlai manliya bono. Yang bo khe bupha rang kwrwi naikhlai tono hai tongo naiya. Rang tongo se naiya, hai naiya, bo rang mana hwno. Tom tom chalo phaio, chwng bai chalaio. Do, akon. Bung tam sing khamani ne ta. Motilal Debbarma. Motilal Debbarma.